shadawn ai. Anhte dai ni Karai Kasang a mungga hpe grai asin shi yang, akyu hpyi ap nawng ga. Tsaw htum ai Yehowa Karai Kasang e, na mying ningsang a hku lu ga law. Wa Karai Kasang e, na masum marai mungga anhte hkam la na rai nga ga ai. Woi awn shalen ya na, shadang sha up kau jai lang ai zawn, madat hkam la na ni langai hkrai a myit masin kraw lawang hta rai timung, Chyoi pra Wenyi shanu ya let, sak hkrung hkawm sa lam hta tatut hkan sa lu ai mungga majing dinghtai shangun ya rit. Ahkying aten hpe Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta akyu hpyi ap ai chyeju hku Wa Karai Kasang e. Amen. Karai Kasang chyeju hpe shakawn ai, dai ni gaw anhte Tsanlun lam laban nhtoi re. Ndai nhtoi hta ngai lata sa ai mungga gaw, Chyoi pra ai Wenyi nanhte ntsa e du jang ngu ai Kasa laika daw ba 1 kaji 8 kaw na lam hpe hti na nngai. Chyoi pra ai Wenyi nanhte ntsa e du jang, nanhte n-gun atsam lu la na marin dai rai nna, nanhte gaw Yerusalem mare hte Yuda mung ting, Samari mung hte lamu ga htum hkra nye a sakse ni tai na marin dai, ngu nna shanhte hpe tsun wu ai. Dai ni, ndai Chyum laika hpe hti dat yang gaw, Tsanlun laban hte nau n rai na majaw nga na re i? Hpa majaw ta nga yang, ndai gaw, anhte Pentikot nhtoi, ndai Chyoi pra Wenyi la ai nhtoi na mungga rai nga ai. Rai timung, ndai gaw, dai ni, anhte Hpung Rajan Nawku Hpung hta, Tsanlun gasat laban re shaloi gaw, Yerusalem de Madu Yesu Hkristu shang wa yang, Hosana, Hosana nga rawn jahtau ai zawn, dai ni anhte mung Madu Yesu Hkristu hpe hkap tau la ai nhtoi rai nga ai. Rai yang, ndai a hpang e, anhte du wa na manhkang nga ya shana, Madu Yesu Hkristu wudang ntsa hta myit grin hkrum ndai, dai hpang, anhte laban jahpawt ngu na hta hkrung rawt wa ai, anhte dawn pre mung galaw na lam yet, anhte a hpung madu shana wa sai hkru re. Dai rai majaw gaw, dai ni gaw, ndai zawn re Tsanlun laban nhtoi hta, anhte langai hprai, Chyoi pra Wenyi, Madu Yesu Hkristu tsun ai, nanhte ntsa e Chyoi pra Wenyi du jang, nanhte n-gun atsam lu la na re, nga tsun da ai, ndai hpe bai anhte bai myit dum na matu, ndai mungga hpe lata hku re. Ya ndai Chyoi pra Wenyi anhte ntsa e du nna, n-gun atsam lu la na hte seng ai, ja chyum mungga hta sape langai mi a lam hpe ngai mahta na, dai ni garan kaja na matu lata sa re. Dai gaw, sape kasa Petru a lam re. Kasa Petru a lam hpe anhte yu ai shaloi gaw, kasa Petru gaw, ndai ga shaka nnan hta, salai langai mi ngu na daram, shara law law kaw mu mada, anhte ndai Madu Yesu Hkristu a lam, kasa Pawlu a lam ngu jang gaw, kasa Petru a lam hpe laika buk sanit kaw mu mada lu ai. Anhte Mahte, Marku, Luka, Yawhan, kabu gara shiga hta mu ai zawn, kasa laika hta mung law law mu ai. Dai hpang, 1 Petru, 2 Petru, ndai laika buk sanit hta mu mada. Shi lawm ai kaw mung, lawm 10 hta nan anhte mu mada. Lawm 10 ngu wa, gara hpung ngu sa na. Anhte ta hkan e, zuphpawng shara hkan e masha nkau gaw, lawm 10 e, aksin le sa, aksin le wa rai nga. Nta gaw mu, ma nkau gaw gaw, n nga jang, n nga rai na, lawm 10 hta nan lawm ai, chye nan chye ai, ndai zawn re, kasa Petru re. Ndai hpe bai matut yu ai shaloi gaw, shawng daw hta, i daw lahkawng ngu na, a ring ai kadan da ai. Shawng daw hta gaw, Mahte, Marku, Luka, Yawhan, kabu gara shiga daw hkrak tsun ga nga yang, ya myit hti mat wa ai, dai ni hte hti galai mung hti sai. Pentikot re n du ai shaloi, Chyoi pra Wenyi grai n du ai shaloi, kasa Petru a lam, anhte daw 1 hte na myit yu na re. Shaloi she, kasa Petru kaning re nga ai ngu ai, Chyoi pra Wenyi garai n lu la yang, Yesu hte arau hkawm nga ninglen kaning re ngu ai hpe anhte ndai mungga kaw na hkum da ai shaloi gaw, anhte mung dai zawn re kaw naw rai nga ai kun? Shaloi rai yang gaw, anhte mung Chyoi pra Wenyi hte rau rai n rai na, rai na re ngu ai hpe anhte mu mada lu na matu, dai hte shanawng kawa lu na matu, ndai kasa Petru a lam daw 1 hku myit la yu ga. Dai hpang gaw, kasa laika daw kaba 2, dai kasa laika ngut hkra, dai na 1 Petru, 2 Petru de rai ma wa shaloi gaw, ngu tsun mayu lam gaw, kasa Petru ntsa e Chyoi pra Wenyi la ai shaloi na asak hkrung lam gara hku rai mat wa ai, ngu ai hpe, anhte dai ni chyawm myit yu na matu rai nga ai. Ya daw 1, daw kaba 1 de ni yu mat wa yu ga. Dai Mahte, Marku, Luka, Yawhan, ndai hta, ndai aten hta, kasa Petru kaning re ngu hpe yu shaloi gaw, nambat langai gaw, wenyi makam masham hta lung dat yu dat ai hpe anhte mu mada ai. Kasa Petru ya yu yang gaw, grai kamsham ai lam zawn, wenyi grai hpring ai lam zawn, ya jahkring rai yang gaw, makam masham kachyi mung n nga ai lam zawn, wenyi lam zero byin ai daram, anhte tsun na daram re mu mada. Ndai hpe anhte Mahte laika daw kaba 16, anhte 23 ram kaw na hti mat wa shaloi mu na re. Hpa baw lam ta ngu shaloi gaw, Madu Yesu Hkristu gaw shi sape ni hte rau nga nga ai shaloi, dai Masha Kasha gaw kadai rai nga ai, nga nna masha ni tsun ma ta, nga na shi sape ni e san ai. Dai shaloi gaw, shi sape ni gaw shanhte na wa hpe tsun ai. Nang hpe nkau mi gaw hkalup sara, baptisma sara Yawhan nga tsun ai. Kaga ni gaw Elia nga ai, kaga rai yang gaw Yeremia nga ai, myihtoi langai ngai rai na re nga na tsun ai nga ai. Kasa, Madu Yesu Hkristu a sape kasa ni dai zawn e tsun sai. Shaloi yang gaw, rai sai. Nanhte gaw ngai hpe gara hku mu ta? Bai san sai. Shaloi gaw, kasa Petru gaw, nang gaw Hkristu ngu ai asak hkrung nga ai Karai Kasang a Kasha re. Kalang ta, Bara Simun Petru, Simun Yona, nang a lu ndai. Bara Yona, Simun e, nang a lu ndai. Hpa baw re ta, masha ni gaw, si ai kaw na, chyasi masha langai ngai zawn nawn ai Yesu hpe. Ndai ndai, Elia nga yang mung, Yeremia nga yang mung, ndai yawng hte si mat sai hte re. Rai timung, ndai Petru ngu ai wa gaw, ahkrung nga ai ngu ai chye sha n-ga, Karai Kasang a Kasha ngu ai mung shi chye hta, Madu Yesu Hkristu re ai, Meshiya re ai ngu hpe shi chye hta, ndai gaw shi dan shalawng ai. Makam masham nang grai nga ai, grai tsaw ai, grai byin ai ngu na, kalang ta, Madu Yesu Hkristu hpe, kasa Petru hpe Madu Yesu Hkristu shakawn ai. Ndai hpe matut hti mat wa, matut hti mat wa re shaloi gaw, hpa baw bai mu ta nga yang, jahkring rai jang, Madu Yesu shi hte, shi sape ni hte matut nga nga ninglen, tsun mat wa ai. Ya ngai Yerusalem de sa wa na sai, ya ndai ni na anhte Tsanlun masat laban hpe zawn Yerusalem de yu wa na sai, shaloi laika ka ai sara ni hkinjawng law law hte hkrum nna, dai ni zingri zingrat ai ni law law hkrum sha nna, wudang ntsa hta jen sat ai hkrum ngut jang, masum ya hta bai hpung rawt na, ngu na shi sape ni hpe tsun hpang wa sai. Dai ga na shaloi, Petru a hpaw nga ta? Dai nang hta n byin u ga, dai gaw nang hpe galoi n hkra lu na rai, nga nna shi hpe tsun ai. Madu Yesu Hkristu wudang ntsa hta jen sat na gaw, Madu nang hta n byin u ga, ngu na tsun ai. Shaloi jang Madu Yesu Hkristu hpa tsun ai ta nga yang, Satan e, nye hpang de sin kau wa u. Karai Kasang hte seng ai lam n rai, masha hte seng ai lam hpe sha nang myit nga ndai majaw, nye a matu myit kataw shara nang rai nga ai. aten kachyi mi sha naw, lai mat wa yang, kasa Petru ni gaw, masha ni si mat wa ai masha re ai, Madu Yesu Hkristu gaw, Meshiya re ai gaw, kadai chye yang shi chye. Ya, ndai lam kasa Petru n chye na n rai nga ai. Hpa majaw nga yang, anhte asai hkaw ai lam n nga yang, mara n lawt ai ngu ai. Madu Yesu Hkristu wudang hta si hkam na gade daram ahkyak ai ngu ai, Petru n chye ai ga hkum ai. Chyum laika hta, myihtoi ni a laika hta mung, anhte ndai lam law law ka da ai, Petru hti hkrup na re. Madu Yesu Hkristu hte dai ten gaw 3 ning daram nga sai. Nang ngai gaw masum ya, Chyum laika sharin ya ndai lam chye ai. Atoi matun e apyit malut ai ngu ai. Ya hpa byin a ta ngu shaloi gaw, ndai lahkawng a lapran e, Madu Yesu Hkristu Petru hpe shagrau ai. Dai hkam lu. Bara Yona, Simun, nang a lu ndai. Dai kaw na matut tsun ai, nang Petru rai nga ai, na ntsa e, dai nlung a ntsa e, nye hpung hpe gaw de na, sumsing lamu a sumsaw nang hpe jaw na, dinghta ga e nang gyit hkang da mada ngai sumsing lamu dan e gyit hkang na, dinghta ga e nang shalawt ai lam ngai yawng shalawt na, sape law law mat ai. Dai zawn tsun ai hpe, kasa Petru grai gumraw mat wa i, dai majaw, kalang ta, shi a sham lung dat kru dat e, anhte mu ga ai. Dai ni, ndai kaw madun da mi gaw, hpaw da ai shaloi, ndai wenyi lam e, anhte wenyi lam, wenyi hte rau n nga ai rai yang gaw, anhte shakawn ai n hkam lu ai ngu hpe mu ga ai. Langai ngai tsun ai nbung, anhte a makam masham lung dat kru dat mai byin mat wa. Ya, Petru hpe shakawn ai dan rai wa. Petru hpe tuk hkyak yang gaw, pawt na re i, ngai zawn na. Lama ma nga shachyan ai rai nna, kawk nga rai gaw, sahpawng sa na ngai dai zawn na. Hpung se, re se nga yang gaw, shi sit sa, i dai baw e. Hpa baw ta nga, anhte a makam masham ngu ai wa i, ndai wenyi hte rau n re ai yang gaw, dai zawn rai na, lung dat, yu dat, n chye ai ngu ai hpe, ndai sharin la na matu re. Anhte matut na yu gaw, langai mi naw bai mu n ta? Ndai makam masham lung dat, yu dat e langai mi naw, anhte yu yu ga. Mahte laika 14, 6 kaw na 31 hpang, ndai kaw rai jang gaw, sape ni banglai ntsa e, nawng ntsa e, li ntsa rai taw nga, dai shaloi gaw, Madu Yesu Hkristu hka ntsa lam hkawm wa, dai hpe sape ni mu ai shaloi gaw, kajawng, limla zawn lawm ai, htai hku gaw hpyi, hpyi ni rai sai kun nga ai, limla zawn lawm ai, dai shaloi Madu Yesu Hkristu gaw, shut hkrit mu, ngai she re, dai ga na ai hte, kasa Petru bai rai sai ya ai. Madu e, nang rai yang gaw, hka ntsa kaw hkawm na nang hte sa wa rit ga. Yesu kalang ta sa rit ga ri. Hkawm sai, li ntsa na yu na hkawm sai, lu hkawm sai. Ngai zawn naw ne, Madu Yesu hpe gu na, shi hpe kam ai makam langai mi hte sha, hka ntsa e hkawm na shi kaw sa wa ai masha shi sape hpe gu na, maw, kabu ai ni de n htum yang, Petru hka kaw lup wa sai. Hpa majaw nga yang, nbung hpe mu na, nbung bung ai hpe mu na, Petru nga hkan sha ai anga de re, nbung a lam n chye na zawn lawm ai, hka leng kadi kaning re n chye na zawn lawm ai, hka n chye hpung jaw ai, anhte myit yu na lam nga. Dai gaw lu mat wa, ngai gaw mau ai. Hka hpung jaw lu ai, madu dai ram de sa, hka hpung jaw na mai sa mat wa. Hpa n dum mat ai, lagaw lata she n ja ai. Dai gaw, Yesu e ngu na naw sha na, n-gup naw, n na naw re. Dai hpe yu shaloi, hpaw ta nga shaloi gaw, anhte makam masham dai kaba ai Madu Yesu Hkristu hpe anhte sa wa na makam n nga ai. Rai timung, makau grup yin gaw, dai makam hpe mai jahten kau ai, ngu ai hpe anhte n-gun la mai nga. Grau na ai ningbaw ningla galaw ai ni, hpungdim hpungsara ni, nkau ni, hpung ningbaw ni yawng, ramma hpawng rai rai, hpawng rai rai, ndai hpe hkrai sadi na, Madu Yesu Hkristu, shi hpang de sa wa na nga shaloi, ngai gaw Karai Kasang re majaw hpe mai hkawm ai, nang shing sa dup si na nga ai, kalang ta sa wa nga i? Sa, sa rit nga ai hte, Madu kaw du na garan di nga chyalu re ai. Anhte tsawm hkawm mat wa, hkawm mat wa yang, Madu Yesu Hkristu kaw du chyalu re ai. Rai timung, dai Petru sharin ya ai gaw, Madu Yesu Hkristu hte npawt hpang timung, wenyi shi hta n re ai shi atsam hte dai hkum sa ai lam gaw, lup mat wa ai. Lup mat wa ai gaw, sumtsun hta hka hpung jaw na byin tum hkra lup ai. Dai zawn de, ngu nna, ndai gaw, Mahte, Marku, Luka, Yawhan aten hta byin ai kasa Petru a lam langai mi re. Lahkawng bai yu shaloi gaw, Yesu hpe nyet ai lam ni, mying kaba ai. Ai Sunday school kaw na chye ai, ndai Petru ngu wa Yesu hpe nyet ai ngu ngai n ju tung de. Yesu ni hero rai nga ai Sunday school de. Petru hpe kai yu wa. Luka laika daw ba 22:33, 34 gaw, shin na sai. Madu Yesu Hkristu jen da hkrum na, ning kri hkrum na ngu ai nga sai. Dai shaloi gaw nga da ai, Madu e, nang hte rau ngai gaw, htawng de rai timung, si hkam ai de rai timung, hkan shang na, myit tawn nga nngai. Oi, dai jang, chye ai, Madu Yesu Hkristu htawng hkrat na, si jen hkrum na, shi mung hkan na, shi mung myit da sai na, arawng mada madu na gaw n chye, shing rai yang, grai kam ai ngu ai hpe n-gup ga hte madun mayu na gaw n chye. Rai timung, Madu Yesu Hkristu kalang ta chye, ndai wa myit kata gaw wenyi n rawng nga ai. Dai na e pyi nang ngai hpe u re n koi yang masum lang myit na ri? Ndai Mahte kaw mung rawng ai. Mahte kaw rai yang, Petru naw bai nhtang tsun ai ga naw nga, Mahte kaw rai yang. Mahte 26 kaw na, Mahte daw ba 26:33 kaw na 35, 35 hta Petru gaw, Petru gaw, nang hte rau ngai si timung, nang hpe n nyet kau lu na nngai, nga nna shi hpe hpan wu ai. Petru e, nang dai na pyi gaw, ai nyet na hkyen nga ndai, hkyen nga ndai, nyet na ndai nga tsun sai. Madu e, nang hte rau si tim nang hpe n nyet ai. Teng sha, anhte chyum mungga hpe hti mat wa shaloi, Yesu hpe nyet sai. Numsha langai mi hte kaga la sha lahkawng, Yesu hpe shawa ni rim mat wa re, Petru hkan nang re shaloi mu ai. Yawng a shawng na numsha, shangun ma sha re, mayam numsha re, ndai wa, Yesu hte hkan ai wa re, Yesu hpang hkan re ai, Petru, dai wa hpe n chye. Lahkawng matut nloi, la lahkawng hte hkrum yang, dai hpe n chye. Ndai hpang rai nga ngu shaloi gaw, myit kraw lawang hta shi Yesu hpe gade daram kamsham ai ngu ai n-gup n-ga hte tsun timung, anhte wenyi, chyoi pra wenyi rau n nga ai aten, rai n hkam la ai aten, dai zawn e na byin nga ai ngu hpe mu. Dai ni anhte a mungdan hta lai wa sai hpa shaw sara hkum san sa tsun dan ai. Anhte B ပိုး C ပိုး ရောဂါ, B ပိုး gaw Buddhist rai jang, ya htung n det ai, C ပိုး gaw Hkristan rai jang, ya htung n det ai, dai grai law ai, B ပိုး C ပိုး. Anhte jinghku ni, anhte chye ai ni, tinang a akyu lu na matu Yesu hpe myit ra jang, myit na kun nga jang, myit sai. Shau ra gaw, Hkristan mung shut ga, Buddhist mung nga, gwi gwi sha ga sai. Dai ni anhte ndai zawn re gaw, hpa baw da ngu shaloi, anhte dai ni ndai gaw, dai ni, ya ndai Palm Sunday shani gaw, anhte bai myit la lu na matu gaw, wenyi, chyoi pra wenyi anhte hte n rai yang gaw, nang myit na sha re, na akyu yawm na tsang jang myit na sha re. Ya ndai Petru, kasa Petru ngu wa, masha ni Yesu hpe sat u, sat u, nga gaw shi mung sat lawm na tsang ai, wunawng wa rim ai gaw shi mung hpawng kam rawng na kun, gara hku re kun n chye. Myit kata kaw na gara hku re kun anhte kadai n chye. Rai timung, atsawm chye gaw, chyoi pra wenyi garai n du shi yang, Mahte, Marku, Luka, Yawhan ten re ai majaw gaw, wenyi hte rau n hkawm ai Petru gaw Yesu hpe myit ai, ngu ai hpe anhte mu mada nga ai. Matut na mada yu ga, masum hku na gaw, Petru hpa bai rai sa nga, Yesu tsang ai lit n galaw, lit hpai ai, hpa zawn n ngawn. Mahte 16:37, 43, dai gaw mu mada. Dai gaw hpa baw lam da nga shaloi gaw, Madu Yesu Hkristu gaw, Petru hte Zebedi a kasha yan hpe shaga woi na, Gethsemane nambat sum sa wa. Rai nna, nye a myit masin si hkra yawn kaba hkrum nga rit ai, ngai hte rau a maja nga na, nang kaw nga nga mu. Luka bai gaw, akyu hpyi na nga nga mu, nga. Rai na gaw, shanhte hte praw kachyi mi tsan de lung langai mi kabai ram rai gaw, sa nga Madu Yesu akyu hpyi, shi jen sat hkrum na rai sai. Madu e, Wa e, ndai gawm hpe ngai kaw na lai yu yang, shalai kau ya mi? Rai timung, ngai ra hkrum rai, nang Wa ra hkrum rai u ga. Salat ni gaw sai tum sai pa du hkra akyu hpyi ai, kade daram Madu Yesu shakut shaja ai. Hpaw gaw, ngam ai lahkawng Petru, shi rai ngam ai wa akyu hpyi nga na shadu ai. Wa yang, yup taw nga ai. Yesu, tsang ai lit n galaw, hpa zawn n nawn. Dai ni a lit tsang n galaw ai, dai myit yu na hpa re. Hpa zawn n nawn ai, dai myit yu hpa re. Anhte wenyi yawng ai majaw gaw hpe myit dum na matu re. Mazu Baja Nawku Hpung hta, akyu hpyi shangun ai lamang nga, shata shagu hkying hpre galaw, yup shalai ai gade re ai gaw ya ndai gaw, anhte Petru a bai myit dum ra. Lit hpai ai hpa zawn nawn ai woi gade nga ai gaw ya, anhte ndai gaw bai myit dum na matu re. Nang hte wenyi tsan gang wa sai, nang wenyi hte arau n nga sai ngu hpe bai myit dum la na matu rai sai. Ndai zawn re. Rai sa, kai. Nyet gaw rai sa u ga. Madu Yesu bai wa yang, 3000 sha pyi n mai nga ni? N mai maja ni, 3000 sha pyi n mai. Kai, rai sa u, ya ngai kalang law bai sa hpyi na. Ya lang gaw, n yup na sai zawn nawn ai. Sa hpyi na bai hku wa yang, naw yup taw nga ai. Shaloi pa n tsun sai, kalang. Masum ning gaw bai wa hpyi ai, Yesu Hkristu. Pru wa yang, naw yup nga ai. Gade daram yup ja ai, ngu i? Gade daram yup ja, gade daram shatsam da lit hpai ai. Ndai gaw, anhte myit yu hpa re. Nambat mali ngu na lam gaw, kabaw ta nga. Yesu hpang hkan ai shaloi, kabai kau da sai amu ni hpe bai hpang gaw, pawt da nga shaloi ndai Madu Yesu jen sat hkrum ai hpa, sape ni hpaw hkawk ta gaw, hkawk ni gaw lawu htap n re ai, hpun ntsa htap she re ai, lawu htap ni gaw chyinghka hpawt na mai shang na sang, ntsa htap hkan hte hkawng hkawng, hkawng jin wa jang, Yawhan 21:3 hta, kasa Petru gaw, "Ngai gaw nga sak hkan sa na," nga, nga pyan hkan taw mai wa nga na, Myen hku, "Ngai nga bai sa rim sa na, nga bai sa hkan sa na," dai shaloi, kaga sape ni anhte mung hkan na nga na, yawng kabu gara e pru mat wa na, nga sa rim na, n lu ai. Ya dai ni kaw da nga shaloi, Madu Yesu Hkristu shanhte hpe lata la ai, masum ning tup sharin da ya ai, galaw ra ai ni tsun da ai, hpa mung n galaw. Madu lata la ai shaloi kabai kau da sai, nga bai hkan, nga bai wa ni, ndai wenyi n rawng ai majaw ni, wenyi n nga ai majaw ni, anhte a sak hkrung lam hta anhte kabai kau sai ni, Madu n ra sai ngu ai ni, Madu hpang ai, Madu hpang hkan yang ndai tawn da na nga ai ni, law law bai anhte nhtang wa galaw yang, wenyi jawm nga sai, wenyi n nga sai ngu hpe anhte myit dum nga ri. Ndai daw langai hku na gaw, anhte ndai lam mali hku na anhte mu da ai. Ya ndai daw kaba, kasa laika daw kaba 2 kaw na hti mat wa shaloi gaw, anhte kahti galai kaw hti sai. Pentekote shani du ai shaloi, Chyoi pra Wenyi kasa ni yawng kaw du wa sai. Dai shani kaw na Petru a lam manu mana shai mat wa sai. Gwi gwi, sakse hkam hkaw tsun ai wa tai sai. Galoi mung bai n yin sai. Makam masham htat da, lung dat law mung n nga masai. Yesu hpe n nyet na mung, sumsing hta shi hpe sat timung n nyet sai. Ndai daram, shi a marang e Madu Yesu hpe masha ni yawng mu wa hkra, kasa Petru, Chyoi pra Wenyi lu la ai shaloi, ni, Mahte, Marku, Luka, Yawhan hte hpa mung n seng ai, shai mat wa mu mada ai. Ya dai ni anhte kasa Petru a lam hpe anhte yu ai shaloi, ndai anhte grai myit yu hpa rai nga ai. Madu Yesu Hkristu hpe lu sani nga Jinghpaw ni e san yang kadai n na ya, nang ya she, Yesu hpe chye wa ngai sumsan nga i? Moi, nawk ji kaw na, Sunday school kaw na ngai du sai, du chyalu re, hkak sha re. Ya Petru hpe bai yu yu ga, Madu hte arau hkawm nga ai wa anhte, dai ni anhte law law wenyi hta bai shangai ai, ngu ai, i, baptisma hkam la ai, ngu ai, wenyi hta lahkawng lang bai shangai ai, ndai anhte galaw ai shani kaw na, anhte ntsa e Chyoi pra Wenyi nga nga sai re. Rai timung, ndai Chyoi pra Wenyi hpe anhte gaw n jai lang ai. Madu zawn anhte n tawn da, manam, ya jahkring wa mat na wa, manam ngu gaw ya jahkring wa mat na, ya hte 27 ning manam ni htingran na re ai, ya hkring sha rai na re, yawng chye wa mat na re. Chyoi pra Wenyi anhte lu la ai manam zawn nawn ai. Nkau gaw mayam, shangun sha mayu shaloi shangun sha ai dai gaw zawn nawn ai. Anhte Jinghpaw ni hta langai mi bai mu na gaw, Chyoi pra Wenyi Karai Kasang, masum rai timung Karai Kasang ngu ai hpe anhte Jinghpaw ni n chye na ai, law law nga. Ndai hpe n mai hkra ai hpe nang, i, dai hku nga lai wa, hpa majaw re ai ta ngu shaloi ngai, ndai gaw yu yu ai shaloi gaw, anhte hpe sasana galaw ai sasana sara kaba ni, Jinghpaw ni gaw numla hpe kam ai, wenyi hpe nawku ai makam, dai zawn re ai. Dai majaw gaw, Chyoi pra ai Wenyi Karai hpe nau n shadan shaleng ai hpe na, anhte hpe, anhte kaji kawa ni hpe woi wa. Ndai Chyoi pra Wenyi Karai Kasang nga jang, ndai mung wenyi nga nga ai, ngai nawku nga ai wenyi hte maren rai nga, shabung kau na sa, dai zawn. Dai majaw, anhte Jinghpaw ni kaw ndai Chyoi pra Wenyi Karai Kasang ngu ai, anhte dai hkrit htawng anhte kaw nga, kaji kawa ni, kanu kawa ni n tsun dan ai shaloi, anhte mung ndai Chyoi pra Wenyi Karai, masum rai tim langai re ai garai, ya dai ni tsun nga ai, Chyoi pra Wenyi anhte lu la na gaw, masum rai tim langai re ai garai, anhte lu la ra ai, ngu hpe anhte tsun ai. Ga shaka dingsa gaw n mu ai nga, bai tsun, Chyum laika grau hpe chye ai ni gaw, gara kaw rai na, ga shaka dingsa gaw Chyoi pra Wenyi garai nga n nga ai, anhte kaji kau ai. Ndai lam hpe lai wa sai, shata gaw ya ni, Myen mung de na hkra ma kaba, sa sharin ai shaloi, sharin la ai chyum jawng gaw, ndai Israela ngu ai, lata la hkrum ai amyu sha ni, makau grup yin e nga ai, tara law law nawku ai makam de, ya sha ya sha rai mat wa ma ai. Bala ngu ai, hkai lup hkai sha hte seng ai hpara, Marduk ngu ai, hpyen gasat gawng dang ai hpara, Molok ngu ai, mayat maya, gasat yan nga mayat maya hpara, jan hpara, shata hpara, lamu marang hte seng ai hpara amyu myu. Dai zawn re, re majaw, Israela amyu sha ni hpe tsaw htum ai Yehowa Karai Kasang, kasu di law baya hte woi wa ai, ngu ai hpe. Rai timung, ndai gaw, masum rai tim langai rai nga ai Karai Kasang gaw, anhte garai n pawt n hpang, n pawt n hpang garai n nga ai, sumsing lamu dinghpring nna garai n nga ai kaw na, nga chyalu re, anhte ndai shinggyim masha hpe hpan tawn da ai shaloi, hpan na hkyen ai shaloi, anhte hte bung ai hkrang bung tsup la, Karai Kasang gaw anhte hte bung ai hkrang bung tsup la galaw ga, Ningpawt Ninghpang 1 daw ba 26, 27, anhte ngu nga, ngai hte bung ai, anhte masum rai tim langai re, Karai Kasang, dai ni anhte hkam la lu na re. Tsawra ai nu wa ni, Madu Yesu Hkristu mung, Yawdan hka e hkalup hkam ai shaloi, Chyoi pra ai Wenyi gaw hkudu zawn yu wa ai nga i. Ndai Chyoi pra ai Wenyi garai gaw, Kasha Karai Kasang hte rau rai na, woi awn wa sai ahkying aten re. Kasa Pawlu mung tsun da ai, marai langai ngai Hkristu hta e, Korinhtu, 2 Korinhtu 5:17 hta, marai langai ngai Hkristu hta e, marai langai ngai re ai, teng yang gaw, dai wa gaw nan hpan da ai, du mu dingsa hte gaw lai mat sai, du mu dai hte gaw nan byin wa sai, nan tai wa sai. Rai timung, dai byin ai lam mahkra gaw, Chyoi pra ai Wenyi Karai Kasang a marang e byin ai, shi matsat kaw hti yang matut mu. Anhte Madu Yesu Hkristu hta rai yang, nnan tai na matu gaw, Chyoi pra ai Wenyi Karai Kasang hte shabyin ya na nang sha byin mai taw ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, anhte mahkra bai ginjum dat yu ga, nga shaloi gaw, dai ni, anhte a asak hkrung lam hta, kasa Petru a marang e sharin la lu ai lam lahkawng gaw, Chyoi pra ai Wenyi anhte kaw du ai shaloi, anhte n-gun atsam lu la na, ngu ai, Madu Yesu tsun ai ga, a madik wa lu na re. Chyoi pra ai Wenyi anhte kaw n re, Madu Yesu Hkristu hpe anhte lu la sai rai timung, Chyoi pra ai Wenyi hte shani shana hkawm sa ai lam n nga ai rai yang, dai hpe manam tawn, manam hku tawn da ai rai yang, anhte a matu hku na, anhte a htani htana galoi mung lam woi ningshawng hku na, anhte kam hpa ai lam n nga ai rai yang gaw, Petru anhte hpe madu wa, wenyi lam hta lung dat yu dat rai na, manang wa shatan ai nga jang, manang wa shagrau ai nga jang, anhte a makam masham ni amyu myu rai na, anhte galaw na matu amyu shagu da ting da ai rai timung, anhte a hkrup gyin, anhte dinghku manghkang, anhte makau grup yin byin ai lam a majaw, n lu galaw mat na, Madu Yesu Hkristu hpe nyet ai ni anhte tai na, tsatsam da ai ni, n galaw ai, mi na lam de bai n hkrang ai ni, anhte tai na re. Dai majaw gaw, ndai hpe kabai kau da ai hpau, anhte a sak hkrung hkawm sa lam hta, dai ni, gara hkying aten kaw na, anhte Madu Yesu Hkristu hpe hkrak sha lu sai ngu ai hpe tsun lu na matu, shani shana, anhte Chyoi pra Wenyi hte rau hkawm sa, mau hta, Na a sak hkrung lam mauhpa galai shai wa na ni? Nye a sak hkrung lam mung, kasa Petru hta grau ai hku na ngai nga lai wa ai. Grai re ai zawn e, hpung ningbaw tai, grai re ai zawn e nga lai wa ai lam law law nga. Chyum laika hpe ngai, Karai Kasang a chyeju a marang e, Chyum laika hpe gale na hkawhkam lu wa, Jinghpaw hku gale, ndai gale hpe, tinang n-gun lu ai hpe, bai garan kaja, Chyum laika hpe bai gale, ngai bai masing lu re shaloi, mauhpa nye a sak hkrung lam galai shai mat wa. Ngai n dum ai aten hta, Karai Kasang, Chyoi Pra Wenyi Karai Kasang ngai hpe lam wenyi shawng tai lam law law hkam la lu ai. Dai majaw, tsawra ai wa ni, anhte a sak hkrung lam hta mungga hte anhte rau rai nga ga, akyu hpyi let ding yang rai nga ga, ngu na, dai ni na ahkying aten hta, anhte ndai Tsanlun lap laban nhtoi hta, Chyoi Pra Wenyi lu la ai asak hkrung hkawm sa lam de rai wa lu na matu, ndai daram mi n-gun jaw ga saw ai law, yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga.